forêt se répand. Que ces chemins nous emmènent, que de ces mousses on se souvienne, que de ces écorces l'histoire vienne la chanter, elle, la forêt, la femme, la fontaine. Au commencement était l'arbre. Entre l'eau, la terre et les étoiles se dessine l'arbre. Sur son écorce, dans ses plis tourmentés, comme une mélodie ruisselante sur son bois, Brocéliande se chante et se répond. Brocéliande, derrière ses feuilles, dans l'épaisseur de ses mousses, portée par ses brumes, la chevalerie du songe. Écoutez, écoutez, n'entendez-vous pas la harpe prophétique de cette étrange créature ? Mi-dieu, mi-démon. Quelle femme aurait pu engendrer un tel être, si ce n'est celle que le démon lui-même a dupée? Dans le plus grand secret, et bien caché, un jour, il est né. Poilu, velu, c'est comme ça qu'il est apparu. À sa mère, tout affolée, il a tout de suite expliqué. Mi-dieu, je saurais prédire l'avenir. Mi-démon, je connais tout le passé. Ne crains rien, tout ce qui vient est entre mes mains. Je suis Merlin. Je suis Noé et je suis Merlin, blanc gardien au seuil du Val, en bel Anton et porte du Graal. Je suis Oéon, prise de l'étoile. Je suis sourcier et magicien, la vie jaillit entre mes mains. De l'eau de feu, je vous fais don, si clair et pur vos lèvres sont. Je suis Noé et je suis Merlin, blanc gardien au seuil du Val, en bel Anton et porte du Graal. Je suis Éon, prince de l'étoile. Je suis grand cerf dessus la lande, des rois de l'air qui va, qui vient, blanc le corbeau et noir le chien, par les sentiers de Brocéliande. Je suis Noé et je suis Merlin, blanc gardien au seuil du Val, en bel Anton et porte du Graal. Je suis Éon, fils de l'étoile. La tour que le roi Vortigern fait construire refuse de s'élever. La tour du roi Vortigern ne cesse de s'écrouler. Au même moment, à la même pierre, comme par enchantement, elle tombe par terre. Le roi Vortigern, lui qui a trahi les Bretons pour se rallier aux Saxons,
Il voulait construire une tour immense, une tour comme un défi, une tour à l'image de sa gloire, de sa puissance, de son pouvoir. Une tour pour se railler de l'héritier du trône, Uther de Pendragon, exilé à l'étranger. Mais c'est la tour qui se moque de Vortigern, sans que personne ne sache pourquoi. Merlin, du haut de ses 7 ans, se révèle dans tout son enchantement. Et au roi Vortigern, il explique pourquoi. 2 dragons dorment dans les fondations. Sous le poids de la construction, dans leur sommeil, ils se retournent, s'agitent et font trembler ton édifice. Aussitôt, on creuse les fondations. Dessous, 2 dalles. Sous l'une, un dragon rouge sang. Sous l'autre, un énorme dragon blanc. Les 2 monstres dérangés se déplient lentement, se secouent dans le vent. Ils se présentent, s'épient, serpentent, se fuient. Et dans un immense cri, comme des fous, leur corps se déplie. Ils s'approchent, se frappent, se cognent, s'enroulent, se crachent, se déroulent. Danse infernale dans des cieux flamboyants. Trois nuits, combat infini, 2 monstres violents, 2 dragons puissants, l'un rouge, l'autre blanc. Gueule rougeoyante, hurlante, béante, prête à aspirer l'autre jusqu'à l'avaler, l'enflammer, le finir, le digérer, l'anéantir. À la 3e nuit, le rouge s'est enflammé. Le combat est terminé. Le blanc se couche, épuisé. Le rouge, c'est toi. Le blanc, c'est Uther Pendragon. Le combat, c'est celui que tu livreras dans quelques semaines. L'issue, tu la connais désormais.
Schwarzenegger anéanti, Uther de Pendragon accède au trône. Un monument, Merlin, un monument à la gloire des soldats tombés au combat. Un monument. Merlin pense aussitôt à la danse des géants. 900 pierres de 12 mètres de haut, à transporter depuis le nord du pays jusque dans la plaine du combat, pour inscrire dans l'histoire les soldats de la victoire. 900 pierres. Des milliers d'hommes n'auraient pas réussi, là où Merlin, lui, réussit en une seule nuit. Merlin, harpe à la main, s'installe dans la carrière, au milieu des 900 pierres. Les notes, une à une, viennent se poser sur les pierres. Petites gouttes de rosée, elles glissent dans la nuit, le long des géants assoupis, les font vibrer, trembler, bouger. Un à un, les géants se soulèvent lentement, commencent à tourner, danser, virevolter. Dans un seul élan, ils s'envolent comme des papillons légers dans la nuit étoilée. C'est la fête de château à Carduel. Le roi Uther rassemble tous ses vassaux pour commémorer la fondation de la table ronde.
croisent, des robes qui se froissent. Une femme y germe. Ses mains, son regard, le roi Uther ne peut plus les oublier. Des jours, des nuits, elle va le hanter. Des jours, des nuits, il va l'imaginer, la rêver, la dessiner, jusqu'à oser chercher à l'approcher. Mais la belle Gerne, mariée au vieux duc de Cornouailles, est une femme de vertu. Une nuit, Merlin entend le chagrin d'Uther. « Soit, Uther, cette femme tu connaîtras grâce à moi, mais le fils que cette unique nuit vous donnera, tu me le remettras, et chevalier il deviendra. » Uther est trop aveuglé pour oser refuser. Merlin se fait magicien. Sous ses mains, Uther se froisse, se plie, se tasse, blanchit. Il se fait vieillard, semblable trait pour trait au vieux duc de Cornouailles. Ainsi transformé, il s'introduit sans souci auprès de la belle Gerne, partage sa nuit, traverse ses désirs et dépose la vie. 9 mois plus tard, dans le plus grand secret et bien caché, Arthur, fils du roi Uther, est né.
du roi Uther, personne ne lui connaît de successeur. Un roi! Un roi! C'est un roi qu'il nous faut! Merlin rassure les chevaliers inquiets. Patience, mes amis, un roi vous sera donné. Le successeur d'Uther de Padragone sera révélé cette prochaine nuit de Noël. Regardez ce qu'il est écrit au pied de l'enclume, dans la roche. Il est inscrit « Celui qui parviendra à retirer l'épée de cette enclume sera roi d'Angleterre. » Celui qui parviendra à retirer l'épée de cette enclume sera roi d'Angleterre. Roi d'Angleterre! Roi d'Angleterre! Hé! Chevalier! Venez! Approchez! Descendez! Venez essayer de retirer cette épée! À celui qui réussit, le trône est promis! Voilà! Je serai roi d'Angleterre! Pour essayer. Un à un, ils tentent désespérément de retirer l'épée, mais rien ne semble vouloir la faire bouger. Les chevaliers, fatigués, délaissent l'épée. Les villageois se précipitent à leur tour pour essayer, tenter leur chance. Mais l'épée reste plantée dans l'enclume, défiant toute raison et usant toute patience. Un jeune chevalier que personne ne connaît, on murmure que son prénom est Arthur, s'approche alors de l'enclume délaissée.
la paix de la forêt. Quand ça lui vient, Merlin, c'est plus fort que lui. Il ne peut pas résister. Valse sans retour, chemin des 1000 pensées. Tout au bout, la fontaine enchantée. Dans l'eau, à peine irisée, il la voit, elle, celle qu'il avait tant imaginée. De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix, plus beau visage mis à nu par le silence de mes doigts. Son front descend de la lumière comme les gîtes du mystère. Tout juste le poids terrible du bonheur. De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix, plus beau visage mis à nu que le visage de sa voix. De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix, plus beau visage mis à nu par le silence de mes doigts. J'entends sonner la cloche rouge dont l'ombre saigne sur la terre, la cloche à marier les dieux, le fruit qu'on mange avec les yeux. De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix, plus beau visage mis à nu par le silence de mes
comment lui résister? On sait combien un homme amoureux est prêt à tout donner pour sa fée, jusqu'à se laisser ensorceler. Viviane, la possessive, Viviane, la captive, elle va l'aveugler, Merlin, le posséder, et par les seules griffes de son amour, le vider de tous ses secrets. Merlin, lui qui connaît tout destin, ne regarde même plus le sien, mais s'abandonne entre ses mains. Une nuit, une branche de coudrier à la main, elle trace une tour invisible autour du magicien. 9 cercles autour de Merlin. 9 cercles pour sceller son destin. 9 cercles contre lesquels il ne peut plus rien. Viviane, la fée, a enfermé Merlin pour l'éternité.